Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añár adoror zedún nojuwan bái boinain, muúmen bái boinain zedún asó, bekkúnoré añár torfóttu házar házar sálam ar dilottún dua. Aziya kissú hotá loi onorár muúntu házir óiyi. Onorá bídiyo cúru óite loi ahéri foijjónto saibá, saiyóre bídiyo céar gorí diba. Ar tobiyot ó bicí hóraf, añárálla ekká dua goríba. Kiyólla hoilé, aziya boóut dinor bídiyo loiyóre onorár muúntu nuaiyídde, gar tobiyot sóiyi nái hísafe. Aziya eén ekkán hotá loiyóre onorár muúntu házir óilam, ze hotá ekkán óiye dé añárár alem ulama ókkolóre, zará néki ultha-fáltha hoór ítara, arekkán óiye dé zará néki añár ijjotdar alem ulama bái ókkol asón ítarar. Dui puáinor hotá hoó zaibou, onorá bídiyo bec-bec céar goríba. Nombor 1, zará néki Allar nobir mirasdar ziín néki alem ulama ókkol asé, ítararé bura bála hoór, ó báiyain. Ó báiyain, onorá deikkó né? Ibá óiye dé koborostán. Deikkó né? Yiánot zaibor asól thíkanat zaibor agottú yó tuáñttú alem laibóu. Ek nombor. Dui nombor, tuñí zeéñtte óila, éeñtte foóilla cúrur mazé éçe laiggé dé yó alem. Yárfore tuñí zehón ekka ekka juwan óiyo, mani titi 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 ekka ekka áñçi zanor, éen cómor mazé Alla edde Rosúl sóiyi uddúani batel cíkai diyé dé, dahái diyé dé, fúnai diyé dé, íba óilde alem. Yárfore ar hoddúr zehón giyó, ar hotódin zehón giyó, ekka zehón juwan óiyo, éen thaimor mazé hoiccá óiyo, biyá gorá forer, éen thaimor mazé laiggé dé yó neká goráibolla, íba óilde alem. Yárfore zaiyóre tuñí zetódin Allaye tuáñre háyat diyé, háyat íinor mazé gom goró, bála goró, iín tuñí buzó. Zeéñtte Allar rosíre haçi dibou, tuáñr háyat fúrai zaibói, éen thaimor mazé tuáñre asól thíkana yián, yián koborostánor mazé dibor agottú laiggé dé yó tuáñttú haré? Alemoré. É alemoré tuñí sair thénga januar dhahódde. Ó báiyain, ó musolman báiyain, ó añár adoror báiyain, ze alem noóito, aziya tuñí musolman noóita, ze alem noóito, tuñí aziya eçé ziín duniyair mazé hálal goríyoré giyó, íin noóito dé noné. Aziya éndilla aññí kúla mela koborostánor hísabe nohoóidde, tuáñra buzí loiyó. Aziya é alemoré tuñí táccar ódde, bebek bebek goródde, háilla kiyamotor maçót zaiyóre tuñí ki juab diba Allar muúntu? Ki juab diba Malaysiar báiyain? Aziya koborostánor mazé dehón niya, ibá óilde koborostán iín. Aziya añáráttu aró boóut takot ola, boóut hímmot ola, boóut foicá ola, boóut elómdar, bekkúnun zagói foijjé. Náki noforé báiyain? Háli añáráttu yó zagói foribóu, onottú yó zagói foribóu. Tóile aziya zuúne alem ulama ókkolóre bura bála hoiyó, onorá ítarattú maf saái felo, maf di félaibóu. Yárfore tuáñra zodi maf nósoó, en hoór en hoódde óile, tuáñra Allar muúntu házir óibo layek, ze cómor mazé tuñí Allar muúntu zaiba, tuáñttú córminda ói, mujerem óiyoré, kosúrban óiyoré házir ówa foribóu. E hotállai mor báiyain, alem ulama ókkolóttu onorá dilor sáñte maf saái félo, bídiyo iín lamai félo. Ar dusára ziín néki añár ulama ókkol, zodi itará zodi maf saiyé en hoódde óite gele, onorá dilor sáñte úno añárar Ruáingga báiyain en hoiyóre, onorá Allar waste maf gorí diba, next time en nogoríbou, en hoiyóre onorá dil kúliyoré nizor koum hísafe onorá maf gorí diba. Kiyólla en hoilé, aziya ítara sú hotá hodin insanottu óde, ítara buzí fariyóre zodi onoráttu zodi kóma saiyé en hoódde óile, Allaré saiyóre onorá kóma gorí diba. Yián aññí onorár bái hísafe request, onorá ar zedún néki añár bídiyo un soór, onorá please bídiyo un cúru óite loi ahéri foijjónto saiyó, onorár cúkuriya, onorá bídiyo bec bec céar gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.